हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य श्रीमद्भगवद्गीतायाः 27तमं दिनम्। अस्तु, द्वितीयाध्यायस्य 28तमः श्लोकः। अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत अव्यक्तनिधनान्येव तत्र का परिदेवना। अस्तु, पदच्छेदः। अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत अव्यक्तनिधनानि एव तत्र का परिदेवना। तत्र सन्धिः अव्यक्तनिधनान्येव, तत्र यणादेशसन्धिः वर्तते। पुनः पदपरिचयं पश्यामः। अत्र अव्यक्तादीनि भूतानि, अत्र भूतानि इत्यस्य विशेषणानि इमानि भवन्ति। त्रीणि विशेषणानि: अव्यक्तादीनि भूतानि, व्यक्तमध्यानि भूतानि, अव्यक्तनिधनानि भूतानि। एवं त्रीणि विशेषणानि तत्र सन्ति। अस्तु, अग्रे अव्यक्तादीनि, अत्र अव्यक्तादि भूतम् इति, तत्र अव्यक्तादि इति प्रातिपदिकं भवति। तस्य विग्रहः अयं दृश्यते। अत्र अव्यक्तः आदिः येषां तानि इति अव्यक्तादीनि। One which has the beginning as avyaktam, or one which has started as avyaktam. So that is actually called avyaktadini iti uchyate, or they are called as avyaktadini bahuvachane. So avyaktaha adihi esham tani iti avyaktadini. One one or those who had the beginning as avyaktam. ततः परम् अव्यक्त निधनानि इति, अत्र व्यक्तमध्य इत्यस्य अर्थः मध्ये तद् व्यक्तम् इति अर्थः. It is manifested in the middle, or in the middle stage it is manifested, or it is visible, तथा अर्थः. So व्यक्तं मध्ये इति. पुनः अव्यक्तनिधनानि पुनः अव्यक्तं निधनं येषां तानि इति अव्यक्तनिधनानि. So निधनं नाम मरणम् इति उच्यते, अत्र destruction. So अव्यक्तं मरणम् अथवा अव्यक्तं निधनं येषां तानि अव्यक्तनिधनानि, or avyaktam is destruction for them, and that is actually called as avyakta nidhanam iti uchyate. So hope you are able to get it. So the bhutani, here bhuta nama जीवाः, अत्र लोके दृश्यमानाः जीवाः अथवा शरीरात्मक जीवाः इति अत्र स्वीकर्तुं शक्यते. अत्र भूतानि इत्यस्य विवरणं कीदृशं वर्तते? कार्यकरणसङ्घातात्मकानि इति उच्यते. So the bhutam नाम the body mind complex. That is what actually called as bhutam according to the Vyakya. So all these, the body mind complex, what are they actually? It is avyaktadini vyaktamadhyani पुनः अव्यक्तनिधनानि इति तत्र उच्यते. अतः तत्र का परिदेवना. परिदेवना नाम तत्र किं उच्यते? प्रलापः इति अत्र उच्यते. आक्रन्दनम् इति वक्तुं शक्नुमः, क्रन्दनम् आक्रन्दनम् इति तत्र अर्थः. अस्तु, इदानीम् अन्वयं पश्यामः. अत्र भारत, हे भारत, इमानि भूतानि अव्यक्तादीनि व्यक्तमध्यानि अव्यक्तनिधनानि एव, अतः तत्र का परिदेवना. तत्र को वा प्रलापः इति अत्र उच्यते. को वा प्रलापः. So why you are
crying about it or crying about it, something like that. किमर्थं तत्र आकरन्दनम् इति तत्र भावना. इदानीम् अत्र विषयः अयमेव मुख्यः विषयः. सो इमानि सर्वाणि भूतानि अव्यक्तादीनि व्यक्तमध्यानि व्यक्तनिधनानि. इत्युक्ते आरम्भे इमानि सर्वाणि अव्यक्तानि आसन्, इदानीं मध्यकाले व्यक्तानि सन्ति, पुनः अग्रे भविष्यत्काले अव्यक्तानि भवन्ति और भविष्यन्ति इति तत्र तात्पर्यम्. आम्, लेमन्टिङ्ग् करेक्ट्, परिदेवना लेमन्टिङ्ग्. अस्तु, अतः भूतानि सर्वाणि अपि भूतानि मध्यकाले एव व्यक्तानि सन्ति. So we are actually seeing all the body mind complexes of everybody at this current moment, but before the janma all these were avyaktam, and after the mrityu all these will again become avyaktam. So that's the tattva. So it is just a temporary thing that we are seeing, whatever the object that we see. And especially here, Bhautam, he mainly talks about the Karyakarana Sangatha. But in general, in the Shastram, if you see, there is anything that you see in this loka, which is just exists in this current moment. And before this, it is Avyaktam, and after this, it is Avyaktam again. So it is just visible, or it is just behaving that way, or we are just having the Vyavahara at this point, which is very temporary. So tatra ka paridevana iti tatra tatparyam. अत्र भाष्यं पठामः. स अव्यक्तादीनि, अव्यक्तं नाम अदर्शनम्, अनुपलब्धिः इति अर्थः. सो अव्यक्तं हियर् अदर्शनम्, अनुपलब्धिः. आदिः येषां भूतानाम् इत्युक्ते पुत्रमित्रादिकार्यकरणसङ्घातात्मकानां तानि अव्यक्तादीनि भूतानि इति उच्यते. सो अवगम्यते इति मन्ये. He includes putra, mitra, and all other relations, whatever you have. All of them, they are all avyaktam before their birth. Atra avyaktadini bhutani prag utpattehe. Utpannani cha prang maranat vyaktamadhyani. Ante prang maranat prag, before the destruction or before the dying, utpannani ityukte vyaktani santi. So it is visible. So darshanani tesham darshanam asti. Utpannani cha prangmaranat vyaktamadhyani. Ataha vyaktamadhyani means it is visible before destruction and after birth, and before destruction it is visible the real time. And avyakta nidhanani eva punaha avyaktam adarshanam nidhanam. Avyaktam nama adarshanam, निधनं नाम मरणम्. येषां तानि अव्यक्तनिधनानि. मरणात् ऊर्ध्वम् अपि अव्यक्ततामेव प्रतिपद्यन्ते इत्यर्थः. सो मरणात् परमपि तानि सर्वाणि अपि अव्यक्ततामेव प्राप्नुवन्ति. इत्युक्ते दे अगेन् डिसपियर्. सो अदर्शनं गच्छन्ति इति तत्र तात्पर्यम्. इत्युक्ते अव्यक्ततां गच्छन्ति इति तत्र तात्पर्यम्. तथा च उक्तम् आदर्शनात् आपतितः पुनश्च अदर्शनं गतः. स अदर्शनात् आगतं पुनः अदर्शनं गतम् एतत् शरीरम् अथवा अतः न असौ तव न तस्य त्वम्. So this doesn't belong to you, or you don't belong to them. So na asau tava na tasya tvam. Vritha ka paridevana. So yam paridevana vritha vartate. This lamenting is of no use. Punaha tatra ka paridevana ko va pralapaha. Atra adrishta drishta pranashta bhranti bhuteshu bhuteshu ityarthaha. Atra bhuteshu कीदृशी भावना अत्र दृश्यते इति पृच्छामः चेत् अत्र भूतानि सर्वाणि प्रथमम् अदृष्टानि आसन्, पुनः दृष्टानि अभवन्, पुनः प्रनष्टानि भविष्यन्ति अग्रे इति तत्र उच्यते. अतः तत्र को वा प्रलापः इति तत्र तात्पर्यम्. अतः अदृष्ट दृष्ट प्रनष्ट भ्रान्ति भूतेषु भूतेषु इत्यर्थः. भूतेषु को वा प्रलापः. So it is just exists in the middle, or it is just visible in the middle, and all the vyavahara happens in that
whatever is visible, and before that it is invisible. After this it becomes invisible again. So then why to worry? So that's the Tatparyam here. This completes the second section where the Krishna says from the Dehatma Drishti also, Shokaha Nakaraniyaha. Even if you think the Dehas are the Atma, there is no Atma, or Deha itself is Atma. If you think that way, or if you think you are killing the Deha, or you are killing the Atma, if you are thinking that way, even then you don't need to worry because they exist in just in the middle stage. Before that it was invisible, and after that it will become again invisible. And जातस्य मृत्युः भवति मृतस्य जननम् अग्रे जन्म अगेन भवति अतः तत्र शोकः न करणीयः अपरिहार्ये अर्थे. So this is the cycle and this is how it behaves. So there is no parihara for this to change. So there is no need to worry. So that's the Tatparyam he gives. Those who think their body itself is Atma, that they are actually called as Dehatma Buddhimantaha. So those who think their body itself is Atma, for them this is a suggestion. So body, it comes out, it goes off, it comes out and goes off, that we are seeing it actually. So this is a cycle that happens. We cannot change that. So there is nothing to worry about it. Yeah, that is all for today. Thank you all for watching this video online. If you have any questions or feedback, you can post them in the comment section below. If you like this video, please like and share this video with others. धन्यवादः. वयं पुनः मिलिष्यामः.